Agus inis an lína tá teachta dála don bhíthír agus ceannar de chuid an fartaí Aontú Peadar Tóibín. A fada fáilt go dtí an clár? Gurmíle agus. Ok, a fada tá is a gom nach bhfuil tú agus a fartaí Aontú sásta leis an méid atá ag tiiteam amach margheall ar theirbhísí éigeandála in Ospidéal na hUaimhe. An féidir a rálam céin fáin nach bhfuil sibh sásta? Which is Erengado, she's Tamishig Lauert mar cathaoirleach den Feachtas son an Ospidéal agus is Feachtas tras pobail agus tras 40 tá gist. So to go Lordini as na Portiella ag obagadín son an Ospidéal. Is rud a buin le gacha le ginne ag gundan mi. Agus, swinniger dus gur bhfuil beognach 4 milliún daoine na cónaí ag gundan mi. So tá an chunde ag fás an tapí ar fad. Agus tá unad éigeandála ann le beidir gach chéad bliain inis sa chunde agus freastalíonn an unad éigeandála ann le haid beidir 55 míle daoine gach bliain. So má gúnan an rialtas an unad éigeandála, bair na daoine sin dulgadí an Ospidéal I drithe dátha. Ach an faibatá ann agus tá an airad rééis seo a adháil tá am feh allwar na Hospidéal haar timppel oranje. So má héin tu gotí an unad éigeandála in rithe dátha ag an vomitin, tá sa fanat beidir gá uair déag le haid service. So cílíonn sin má chuirmid níos mó ó thuirtíonn sin go mbeidh an am I bhfad níos mó. Agus tá go leán ólas agus fine a gcuin nuair a bíonn an nummarcha óthar is sí an Ospidéal, ní aon siad an cóirleis ó ceartó a aon. Agus, cílíonn sin, go mbíonn daoine ag fáil ag dul níos measa mar gheall ar a cuid sláinte, agus uaireanta bíonn daoine ag fáil bás mar gheall ar seo freisin. Agus, tá sé ducreite am nach bhfuil cumas ar na Hospidéal, déalá leis na hothar atá acu, tá an rialtas ag rá go beceart dóibh unad éigeandála sa nuamh a gundú. Agus freisin tá cuaig labba ICU I gundan mi. Agus an rinne an rialtas iirecht an unad éigeandála agus na labbacha sin a gundú I márta 2020. Agus sin an am tháinig an 100 ton COVID isteach. Agus an fág go raibh an tír glasta síos códíine sa bhí sé ag an am mar dáir leis an rialtas nach raibh golóir labbacha ICU le fáil. So am nach bhfuil COVID imethe go thomláin, tá an rialtas inis ag caint faoi labbacha ICU a gúnú freisin I gundan na mí. Agus an rud atá siad a caint faoi chun chur sa náit an Ospidéal nó tá siad a caint faoi service MAU. Agus condógadí an MAU haar timppel na tír tá cine all ón doctor an GP ar dús. Agus an sin seolan an GP who chuig an MAU. Mar cosúla gach áid eile níl le fála gundan na mí. So tá go leordíine agus níl siad clártha éon doctor, bhí na doctor ag dúnú ag a chuig clog Hanóna, agus bíonn siad dúnta ar an deir seachtainna. Agus nuair a aontu cuine, bíon ar sa fannacht beidir 3 carach nó chuig lá le hain cuine sin, agus uaireanta suas go dtí caicís le haid cuine. So níl aon duine chun fannacht le haid caicís nó de lá le haid cuine so le hain siad go dtí MAU. Má tá rud pránach ag cuitan amach in a héal, má tá siad gortathe nó uafás a tain, tá siad chun dul go dtí an unad éigeandála is gcéireadóibh le haid cóirleis. Tá sé just do creite bhfuil an rialtas a caint faoi seo ar churbe. Now mar Feachtas tá midin na taréis 2 míle daoine thógáil ar na stráidena I gundan mí le 10 bliana nuas. Agus inis tá míid chun an rud céine a dhéanamh. Tá crinniú agrathe a gcuin ar an trocha lá den mí seo sin an déirdín seachtain an déirdín sa chuan. Agus tá míid ag tógáil ag léirsú ar na stráidena ar an 9 lá den mí uail. Agus chum fáilte is fithe rih gach ilagine is féidir lo teacht linn ar an lá sin chun chuanúil den rialtas nach bhfuil mid sásta le seo, níl mid chun blacha le seo, agus tá mid chun trin ar san an Ospidéal.
Okay, and was she Feachtas there that go nachhfuil fómhór na níní I gcónaí na mí sásta leis an íosgrádú seo atá fleanál? Níl curbe, Níl agus tá daine buile and tá farag mór gine ag an vomite. Fécin mid sios an Ospidéal hís a limnach agus tá sé sin cosú le áit coga ag an vomite agus an fág bhfuil sé codonna atá sé ná bhar gún an rialtas an $100 san éanach agus san inis sé nó seach blian ó hin. Gach uair a gúnan siad $100, current sin brú allhór an $100 is giradóibh. So, being siad a country centres of excellence, ní léon sais lár excellence ann, an rud atá ann an áíire, nó trolleys agus list of feithimh, sminigar sem. Gach uair is atá rud pránach ag tidmach an $100. Bíon hu stopú ag déanamh surgery na listi feithimh. So Irene, nuair a bíon brú $100, Irene na list of feithimh le haid gná surgery níos fuide. Agus tá beagnach milliún daoine ag fannach na listi feithimh sin. Fiú cúpla seachtainna hin tháinig an Ospidéal matter amach agus dúirt siad tá méid sin brúar nátár níos cúine le haid cóir leis. An rud céine sa mullin gear cúpla seachtainna hin. Bhí an furan is si onid $1 I caníle I Ballion Blanchard, tháinig siad sin amach stailc rivan nullag de bhór an brú atá orthú. Níos mó commas, níos mó labacha tá de dhí an chorus. In onid rudi a ghunú sias. Agus tá mid ag rá den réaltas, de fina fáil agus a fina géal, smínigar cathaoirleach I Ros Cumán. Nuair a gún sibh an $100 sias I Ros Cumán, níl $10 fina fáil, nó fina géal fácas a condition. Lé mé alta scríb an colóní ó chunlé na mé Sarah Carey's Irish Times grúpa láhain an ábhar seo, agus dúirt si go bhfuil an tíosgrádú seo torthe le blianta fada. Seans go bhfuil tú tréis an sort ceist seo a ragart go dtí seo fada ach cád go dtíreach atá leor go got an réaltas go dtíreach maidir a Ospidéal na hUaimhe? Well, an rud táideach ag chur leasúisteach rúm a bheith oscóir na dála amórach. Agus an leasú tá churthaisteach a gin tá siad sulir catá de dhí ag maintear chun na mí. An rud táid géirí go déirí an rialtas go gur siad stop leis an plán an $100 a gúna. Sin an céad rud. Agus go mbeidh siad oscailte Marialler sin agus go mai se sulir Marialler sin. An dara rud táid géirí go gurí siad inestíocht is Jackson Ospidéal, Jackson $100 chun go mai siad an dullará leis an service slí a bhfuil slán túil bhfuil is go a bhfuil fullán. Agus níl golóir agad de dhí chuné sin I dhéanamh. Agus an trí rud táid géirí a dhéanamh nó tá document dar banam an sites an document le haid Ospidéal beag. Agus sa document atá deplín nó níos mó blin a dís ag an vomite. Tá sé mar policy an HSC an stádas den Ospidéal a íslú ó level 3 go dé level 2. Agus fáda atá an aim sin nó an cuspóir sin is tí sa document sin by an HSC ag dullará agus ag rá ag géirí a chunú. So Táid géirí go curí an rialtas stop leis an pósis mar atá sé níis ach ní féidir linn be ag trid le haid decade eile le haid deplín eile an ábhar seo. Cai an rialtas stop a chur leis an plán go hiilead go thomláin. Chur inistíocht ann chun go mbeidh an service níos láidere agus níos fearr agus cai go mbeidh cóir leis nó chóras leis le fáil le muintear chun na mí, tá midna ag gíoch orcháin mar tá gach ile eile agus níl mid sásta go mbeidh beag nach 4 milliún daoine siad san dul go dtí Ospidéal atá lán go béal ag an vomite.
Okay, de bhar an íosgrádú seo atá fleanáil luúitrééis seo ceapan se hana ach an dóí leat nach srochhí daoine an Ospidéal i ritheacha in am agus cosú le mar a bhí tortha I Roscamán go bhaithí daoine bás? Listen, Thomas ag leis sanolaí le fada an lá agus tá na sanolaí ag rá nuair a mííon an numar cadíine is dí I $100. Nuair nach mííon golóir firan ann le déáil le riine I gceart an rud a tharlaíonn nó gur faoin daoine bás. Agus deirtar go aon 300 daoine bás sa tír seo de bhar an aspa cóirleis sa tír. An Irish Medical Organization dúir siad an buckle a úsáid siad nó death zones le haid $100 atá lán go béal. Agus, tá sé dechar éonmhaín a bheith san FSS nó san rialtas mar jaall an planetá acu. Agus is cinnte go bhfuil na mílta daoine beo I mo chundaí anis de bhar go bhfuil $100 ma ag feimú. So níl mid chum ligad an rialtas an $100 sin a gúna sios.